I now want to be a millionaire. Kula manggolek kalayo, antara makalayo, amasin. Hindi bisa, sasparega, kanam, kanam Tuhan. Ay, sampai. Agezwa? Enda. Namose. Hai. Mpanda. Kaya bwana. Haya. Sawa. Sawa. Haya, salamu alaykum. Bwana
Hello. Perega. Baba nkulunkulu lamandla wakhanyisa isizwe baba sisiyele kunyama khanyisa Jehova thumela ingilosi zakho zezulu zisikhanyisele emhlabeni singawele ulingweni Jehova awu baba siyathandaza ngasona lesi sikhathi sihawukele nkulunkulu hawukele isizwe sakho nkulunkulu siyacela ukuthi ungasibhidlizi njengalokhu wabhidliza iSodoma leGomora siyacela nkulunkulu ukuthi ungasibhidlizi njengalokhu wababhidla abantu ngozamcolo Jehova sisele isihawu baba ngabantu bakho Jehova siyacela nkulunkulu ukuthi Sathane sinike amandla ukuthi simqobe amen. uNkulunkulu nazi izimo zomhlaba siyasubapha Nkosi yamandla ngicela unikeze amandla khulumela ukuthumela ingilosi zakho zezulu Jehova ikwazi Damela Jehova thumela ingilosi zakho uNkulunkulu onamandla Jehova unasana amandla damela Jehova Erio, onde criança com curucu. Curucuruami. Jehova nkulunkulu kothi isilingo Jehova asiza Mtana. Kwenzenja. Abantu abangomama abeqoqoze. Nawani abeqonde direct. Yesu njabosela. Fundisi. Ukhona ubhalo. Kodwa ukhona ubhalo bese kusebenza ukunyama. Jabo yena uthweka. Tena. Mbona? Mama baneke. Nkosi mnyama. Ukhona ubhalo ukunyama. Lapha bengizokhona usebenza ukunyama. Abantu abathatha khona amandla kulapho abantu abathatha khona inotho yegazi hayi nkulunkulu siza Jehova siza nasi sizwe sona ebunyameni ukuyini untombazana athi lapha wonke walabo bantu obabonile asengumnazeli Ukhona
uyiqiqi. Mbona ngunenye. Hayi. Lalela mntana. Ulesipho. Isipho laso. Ingilosi yakho. Kumele ihlaliswe phezu kwakho. Ukuze ubone izinto ngokucacileyo. Njani mfundisi? Ngakho ke sizahlala phansi. Bese sincenga ingilosi yakho ukuthi iyahlale phezu kwakho. Woza mama umthandazo uqhawela ukukhuleka. Simncedise umntwana ekuthandazweni. Baba uNkulunkulu, ekhaya siyakucenga Jehova. Siyakucenga ingilosi yakhe Jehova umntwana. Ukuthi mayehle ihlale phezu kwakho. Ukuze angaphambaniseki. Jehova siyakucengela. Ukuthi umsebenzi wakho awuphathe ngendlela abesitha uNkulunkulu esaphatha umsebenzi wakho siwufeze. Jehova, yahlamoya, uhlale phezu kwakho umntwana. Sakatarika sikishishi. Jehova, thumela amandla akho lomoya engcwele Jehova uhlale phezu kwakho umntwana. Hawu uNkulunkulu, abe yisipho, abe isibane esikhanyayo emhlabeni Jehova. Konke akwenzayo ba, kubonakala ukuthi umntwana wakho umntwana ezulu. Siyakhuleka. Hawu egameni leli lika Jesu wasifela esiphambanweni. Amen. Queen of this kingdom. The most undefeated woman. The daughter of Oshimili. Queen of the 7 Hey,
Rejoice, my sister. My children. Welcome Today, I am now. I I'll follow your rules.
Bye, ciao. Ah!